bryd sy'n agos iawn at galon fy nghyfranwydd i heddi sydd yn y cylch ar hyn o bryd, sef y Texel Glas Elin Rotrey nawr te. Texel Glas yma. Mae rhain wedi cael lle yn dy galon dros blynyddoedd bellach. Do, fi am frawd Steffan wedi bod yn cadw'r bryd yma ers 2005 fi'n credu, dechrau off efo dwy ddafod a di tyfu'r diadell yn cryn dipyn fwy erbyn heddi. So, ydy hoff iawn o bryd, maen nhw'n edrych yn neis yn ceia a hoff iawn o sioe nhw'n sioe lleol a'r sioe frenhinol ar hyd y blynydde. Maen nhw'n wahanol, yn dyn nhw. Maen nhw'n debyg i fel y Beltex a'r Texel, ond yn amlwg mae'r lliw yn unigryw a mae fe'n aros mas yn bell yn dweud pan chi'n edrych yn y cylch nawr. Mae'n wledd yr llygad go iawn. Ydy, maen nhw'n edrych yn neis efo'i gilydd fan hyn heddi, yn amlwg yn wahanol i falle Defaid efo chi adro ar y ffarm, a maen nhw'n boblogaeth iawn efo plant bach ifanc yn hoffi gallu gweud o wahaniaeth rhwng Defaid y ffarm a Defaid nhw. Ond ie, mae'r carcas sydd efo yr ŵyn yma fan hyn yn debyg iawn i Beltex a Texel, wel wedwch chi, y siap trwy gydol y corff. Felly, nhw'n lliwanol, carcas digon tebyg i brydau eraill. As dwi'n cofio'n iawn, pan o'ch chi ar ddangos y bryd me, o'ch chi'n defnyddio tipyn o glitter arnyn nhw, a mae hwnna'n gwneud gwahaniaeth hefyd, mae'n siŵr. Rhoi sglein bach newydd, sglein bach wahanol arnyn nhw, a neud nhw sefyll bach bach yn fwy ar un. Yr extra sparkle. Mae'r rhaid cyflwyno nhw ddachol, oes e? Oes, yn union, mae'r rhain i gyd wedi cael ei trimo lan yn neis, a felly bod ambell i sparkle ar rhain fyd. Ond i ti wedi dechrau gweithio gyda chwmni Woodheads erbyn hyn. Esbonio i ni am y cwmni de, a beth ti'n gwneud gyda'r cwmni? Ie, so fi'n gweithio i Woodheads ar hyn o bryd ar fy mlwyddyn allan o Prifysgol Harper Adams. Neu bach o bopeth efo nhw. Yn lan y Lancashire fi'n based ac yn gweithio efo tîm y da byw, yn ei bach o bopeth, yn mynd mas i ffermydd, gweld y stoc, a gweld y cyflenwyr, a wedyn hefyd yn pigo ŵyn ar y lein 2 waith yr wythnos fyd i mini export. So maen nhw'n rhoi cyfle dda iawn iddo fi a cael neud bach o bopeth, really diddorol a'n really joio'r gwaith. Cyfrifoldeb mawr hefyd yn dweud? Ydy, mae fe'n gyfrifoldeb, ydy, ond ydy, mae fe'n cymryd bach o amser i ddod mewn i gallu dewis y carcasses, ond erbyn nawr fi yn joio'r gwaith a fi'n joio'r cyfrifoldeb maen nhw'n rhoi iddo fi a fi'n falch iawn bod nhw'n just o fi i wneud e. Mae'n amlwg bod dysgeidiaeth geisti'r addysg yn y ffermwyr ifanc yn help mowr i ti fo'n siŵr. Ydy, mae wneud y barnu stoc dros ar hyd y flynyddoedd yn wedi helpu fi lot efo'r swydd yna nawr. Yn dewis carcasses ar y lein, ond yn hefyd mynd mas i gweld ffermwyr a gweld stoc byw ar y ffermydd hefyd, achos fel stoc trio beef a ŵyn tew, chi'n gweld y cyfan a mae'n wedi rhoi sylfaen dda iawn i fi. Pa fath o carcas sydd yn mynd i ble gyda chi? Ni'n pigo 700 o carcasses dwywaith yr wythnos i mynd i yr Almaen. A just carcas da efo cyfer bach dda arno fe, so grade A3L, U3L, na bydd yr carcas delfrydol a pwysau tua 20 kilo. Wel, tamed i aros pryd fan hyn ynghylch y Defaid. Fe nawn ni ddechrwelyd mewn ychydig funudau. Wel, pwy fydd yn ennill dosbarth y Texel Glas yn adran y brydau cyfandirol pyr? Par ar ôl yn y ras fan hyn yn dosbarth y Texel Glas Elin Rotrey. Dwi'n meddwl fe fydd yna gynlyniad ar y gorwel agos iawn. Ydy, mae fe'n edrych fel bod e bron yn ei penderfyniad, jyst yn cael un cipolwg gloi arno nhw cyn penderfynu, ond mae'r 9 parti ar ôl fan hyn i gyd yn edrych yn agos iawn, ar safon uchel iawn pob un yn o waratig. 2 flynedd ddiwethaf, Chris Davies, Kai Betran sydd wedi ennill y Texel Glas. Yeah. A pwy sydd ar y brig ar hyn o bryd? Mae fe'n ystod ar hyn o bryd. Ar hyn o bryd, ie. Rwy'n mynd i wneud y goron drwfflig pwy a oer. Bach yn lleol, so gobeithio'n wir. Arbennig cofian, i ennill 2 flynedd yn olynol. Yn wedyn mewn dosbarth sydd mor gryf. Ydy, oedd 16 par yn y clas yma, so mae fe'n neud yn dda iawn ar y teg. Dangos y safon o stoc mae fe'n cadw ac yn gallu troi mas yn y sioe yma. War y teg iddo fe. A mae'n drymio'r o frif o Chris hefyd. Ydy, mae fe'n gallu troi stoc mas yn dda iawn. Mae fe'n trimo i pobl eraill fyd yn paratoi rwy'n yma i'r safon orau. Mae eisiau crynu'n esgidiau nawr. Pan chi ar y brig, chi'n mynd i popeth yn eich gallu i aros yno i chi. Ydy, yn union, dwi'n mysedd o lawr fyna. Fi'n credu bod y feina wedi gwneud penderfyniad o. Da iawn. A dyna ni. Arbennig chwarae teg.
goron drifflig. A fel mae Gwyn Prisg yr sylwebydd yn dweud, mae eisiau rhoi cymeradwaith i bawb achos mae wedi bod yn dosbarth cryf iawn. Ydy, mae'r teg. A mae pob un o'n nhw o'r safon eich a bys nhw gyd yn gallu heiddi fod lan ar y top. Wel, diolch yn fawr iawn i ti, Elen. Na i fynd draw i weld siwt mae Chris yn teimlo ar ôl ennill y goron drifflig, ennill am y drydydd tro yn y lynol. Chwarae teg, hwnna dipyn o gamp i fachgen mor ifanc. Wow, Chris. Hi, man. How are you? Amazing. Yeah, over the moon. How many Yes. times? Three times Three now? times now, yes. No, really chuffed. Like triple crown. Yeah, never expected that, and yeah, over the moon, like I said before, it's really speechless. Yeah. How many of these have you got? How many blue texels? Yeah. About 35 ewes. So it just keeps like a nice amount and keep a tight flock, and yes, we do everything natural, and that seems to work for us. You don't do any embryos or nothing? We haven't yet, no. No. That's it. Well, this is working well for you, obviously. That's it, yes. Thank you very much. Well, gwerchiadau. Lovely, thank you. And thanks to the helper, Alex. No problem, thank you. Again, sweating pints. I know, again. Always sweating. Don't worry. Da iawn, Chris. Gwerchiadau.